Расин яздархой, бертан декъашхо, фольклорист, поэт, меттан Ӏилманча, Толстой цӀарах йолчу университетан сийлахь профессор, халкъан академик, гочдархо, республикан сийлахь хьехархо, Ахьмад-Хьаьжин орденан кавалер Джамалханов Зайнди Ӏаламат чӀогӀа дика вевзаш а, нахана дукха везаш а, дуккха а халкъана пайдехь гӀуллакхаш дина а, доллучу шен дахарехь цунна ваьцна а стаг вара. Зайнди куьг хьакхадалаза, я цуьнан инзаре даккхийчу хаарех пайда эцаза, я ша бинчу белхан хьокъехь цунах дагавалаза цхьа лингвист, цхьа меттан Ӏилманча хир вацара Нохчийчохь. Оццул Дала дика дина, кӀорггера Ӏилма делла, лаккхара хьекъал, кхетам белла стаг вара Зайнди. Цо бохура даима а аьлча санна, шен къамел кхиаво а, мотт кӀорггера дика Ӏамо а хаа лууш волчу муьлххачу а стага боккхачу лаамца, тидамца бийца беза ненан мотт. Оцу хьокъехь доккха гӀо до дошамаш. Вайн меттан дешнийн хазна гулъеш, дошамаш тӀехь дика гӀуллакх дина вайн Ӏилман белхахоша. ТӀаккха церан массеран а цӀераш йоху Зайндис, Мацийна тӀера охьа а волалой, Чокаевна а, Исмаиловна а, Хамидова Зулайна а тӀекхаччалц, и дошамаш арахецна хенийн терахьаш билгалдеш. Иштта ваьхна Джамалханов Зайнди. Цкъа а довр дац цо шен халкъана, махкана лерина гӀуллакх. Буьйцучу меттан ойланца, кхетамца а, хьекъалца а, говзаллашца а, дерриге дахарца а чӀогӀа уьйр ю. ХӀуманна нийса тидам бан ца хаахь, цуьнан нийса ойла ян хуур дац, олура цо. Нийса ойла ца яхь, цунах нийса ца кхета тарло. ХӀуманах нийса кхеташ ца хилахь, цунах лаьцна нийса хьекъал хир дац. Кхетамца а, хьекъалца а, Ӏилманца а, дахарца а дерг дерриге а маттаца дӀадийца а, билгалдаккха а, талла а, къасто йиш ю. Оццул йоккха хазна ю вай буьйцуш болу нохчийн мотт. 1961-чу шарахь арахецначу Мациевн Джамалхановн нохчийн меттан орфографический словарь тӀехь нохчийн орфографин бакъонаш юьйцуш, 7400 дашах лаьцна словарь яра. Иза а яра вайн маттана гӀо деш. 1992-чу шарахь арахецначу Джамалхановн Алироевн нохчийн меттан нийса яздаран дошам бархӀ декъах лаьтташ яра. Хьалхара дешхьалхе, шолгӀа 10 000 дашах лаьтташ дошам, кхоалгӀа нохчийн орфографин бакъонаш, 302 бакъо билгалъеш, доьалгӀа вай меттан пунктуацин бакъонаш, пхоьалгӀа нохчийн меттан халачу дешнийн маьӀнаш, нохчийн литературни меттан норманаш, барамаш билгалбеш, церан сурт хӀотторан гӀирсаш, исбаьхьаллин башхаллаш юьйцуш. ЯлхалгӀа а, ворхӀалгӀа а математика а, физкультура а, Ӏалам довзар терминийн нохчийн-оьрсийн дошам. ИссалгӀа меттан гӀиллакх лардаран некъаш. Цу кеппара чӀогӀа мехала ду цу белхан и дакъош а, и дошам ша а. Дошам тӀехь елла дустаран кепара нийса яздарна доккха гӀо хила декхар долу нохчийн дешнийн форманаш. Нохчийн-оьрсийн словарь Карасаевн, Мациевн 1968-чу шарахь арахецна, 1975-чу шарахь арахецна Алироевн словарь а, цуьнан флора а, фауна а боху белхаш. Меттан дешнийн коьртачу хазнийн коьрта билгало шиъ ю, олу Зайндис. Цхьаъ коьртачу хазнийн юкъадогӀу дешнаш халкъан юкъара хилар. ШолгӀа, еххачу ханна хийца ца луш, меттан дешнийн бух хилла лаьтташ и дешнийн хазна хилар. Нохчийн меттан дицлуш лаьттачу халачу дешнийн маьӀнаш массо а агӀор толлуш, мало ца еш, чӀогӀа къахьийгира цо. И хала дешнаш дерриге а ширделла ала йиш яц, цул сов дешнаш цӀеран маьӀнаш довзийтар, церан нийса яздаран бакъонаш массо а кепара нийсий, дикий хилийта гӀерташ бина бу и болх. буьйцучу маттаца, буьйцучу меттан ойланца а, кхетамца а, хьекъалца а, говзаллашца а, дерриге дахарца а чӀогӀа уьйр ю. ХӀуманна нийса тидам бан ца хаахь, цуьнан нийса ойла а ян хуур дац. Нийса ойла ца яхь, цунах нийса ца кхета тарло. ХӀуманах нийса кхеташ ца хилахь, цунах лаьцна нийса хьекъал хир дац. Ойланца а, кхетамца а, хьекъалца а, Ӏилманца а, дахарца а дерриге а дӀадийца а, билгалдаккха а, талла а, къасто а йиш ю. Оццул йоккха хазна ю вай буьйцуш болу мотт. Са эсехь, са дагалецамехь дисина долуш ду цуьнан васт. Зайнди лаккхарчу тӀегӀан тӀехь адамалла йолуш, гӀиллакх долуш, шегара жимачунна я воккхачунна, я са долчу хӀуманна шегара цхьа а зе а, цатам а, халахетар даларна кхоьруш санна, иштта цхьа къовлавелла, ларвелла, иштта цхьа амал йолуш, дог дика стаг вара. Шен дерриг дахар нохчийн къоман кханийн дуьхьа, мотт ца хилча, кхане а яц я къам а дац, и доций а хууш, оцу къоман са лоруш долуш долчу оцу меттан, оцу къоман синан гӀаролехь а лаьттина, шен дерриг дахар, шен бер хенахь дуьйна а, шен бераллехь дуьйна а, оцу нохчийн маттана дӀа а делла, дерриг самукъа а, хазахетар а, зовкх а, дерриг хӀума оцу маттаца а долуш, иштта ваьхна, бакъ дуьнен чу дӀавирзина нохчийн къоман къонах ву, къоман барт кхолларалла а, иллеш а, дийцарш а, шира а, туьйранаш а, барт кхолларалла олу цунах къоман. И къоман барт кхолларалла гулъярехь а, лехьорехь а, цу тӀехь онда къахьегна а волуш, нохчийн меттан йозанан бакъонаш охьайихкина а волуш, дуккха а агӀор, массо а агӀор, публицистикехь а, тӀаккха лексикологехь а, морфологехь а, синтаксисехь а, меттан Ӏилман юкъадогӀуш дакъош ду-кх уьш, массо а агӀор онда къа а хьегна, йоккха хазна а йитина, сирла, бӀаьрла ларйитина, дӀавахана нохчийн къоман сийдолу къонах ву-кх Джамалханов Зайнди. Иштта са эсехь, са кхетамехь а висна, дуккха а йозанца бохкуш болчу, йозанан охӀланах болчу нехан а кхетамехь иштта висна а ву и. Вовзачарна а, массарна а, массара а дика дерг безаш, ала дош ца дуьтуш, Делан гергарчу стеган шеца билгалонаш а йолуш, иштта дика стаг вара-кх Зайнди. Дала декъал войла и. Зайнди дешнаш довзийтаран дошам тӀехь дешнийн маьӀнаш ницкъ ма-кхоччуш, нийса а, цӀена а, хаза а, дика а довзийта гӀертара, дешнийн маьӀнийн дуккха а агӀонаш билгалйохуш. ХӀуманан бос-сибат а, йоккхалла-жималла а, кеп иштта дӀа кхин а гойтуш. Масала, хӀутту ю, хьаьвзина еха зӀок а, къорза мас а, коьртехь боккха кӀуж а болу хӀутту бохуш, деха бӀаьстенан олхазар. Нарк ю, кулу тӀехь хуьлу можа бос болу дарбан цӀазам. ЖӀамар ю, Ӏаьнан шелоно коран бӀаьрга тӀе, ангали тӀе йиллина хаза тӀамар. Зарзар ю, хаза дегаш, хаза эшарш локху, боьмаш сира бос болу жима а, хаза а олхазар. Потак ду, шен коьртачу гӀодан агӀона тӀехь долуш, кхин а ши-кхо га а, хӀора гаьна тӀехь кегийра жаӀуьнан тӀоьрмигаш, массо а гаьнан бухехь кӀайн заза Ӏаьрчи а йолу дарбане юу буц. Зез, даим сийна лаьтташ, мехий кепара гӀа а, кӀеда дилха а долу дитт. Зайндина бен хуур дацара иштта нийса мах хадо, нийса кхетам бала оцу вайна дицлуш лаьттачу дешнийн. Кхин цхьа хӀума а дара Зайндис билгалдоккхуш, дуьненан юкъара маьӀна долу Ӏилман терминаш ерриге а гочъян гӀерта ца оьшу, олура цо. Масала, литература нохчийн, иштта оьрсийн меттанашкахь алало. Иза литература боху дош санна, цуьнан шуьйрачу маьӀнехь кхеташ ца хуьлу гочдича. Цундела иза а, цунах терра кхийолу дуьненан юкъара Ӏилман цӀераш ца гочъяр нийса хир ду. Зайнди санна болуш болу нах а къомо цкъа а биц ца беш, церан сий а деш, церан цӀера а, цара йитинчу лора а, цу лорах а бохуш, иштта и санна болчу нехан цӀарах урамаш хила а дезара, жайнийн хӀусамаш хила а езара, дешаран хьаьттанаш хила езара и санна болчу нехан цӀарах. Жамалханов Зайнди санна болуш болу нах а цкъа а бицбан йиш йоцуш нах бу уьш. Уьш нах бу, къоман нах бу уьш. Мехкан нах хилла уьш. Уьш оццул дукха а бац вай, церан лерам ца балла. Уьш тӀаьхьа тӀейогӀуш, тӀаьхьенна а, масаллина а, церан лорах ваха луучун, уьш мила хилла, уьш муьлш хилла, уьш бовзийта а, кегийчарна а, тӀекхуьуш долчу чкъурана а, иштта доккха масал хир дара, церан цӀарах урам хилча, церан цӀарах йоьзна меттигаш хилча, церан эс ца кхорийта, царех долу дош ца дайта, цара хьегначу къинан мах ца байта. Иштта хила дезара аьлла хетара вайна. Вай коьртачу шахьар, вай коьртачу гӀали юккъерчу урамех цхьа урам хилча а, оьзда хир дара Зайнди цӀарах. Хьекъал адамийн дахарх, къахьегарх, Ӏаламах болчу кхетамах олу, хӀунда аьлча хьекъал адамийн дахарх, къинхьегамах, Ӏаламах лаьцна болу кхетам бу. Доцца аьлча, хьекъал хӀуманах вай болу кхетам бу. Цу кепара, дахаран маттаца йолу уьйр чӀогӀа ца хилча, йиш йоцуш ю. Буьйцуш болу мотт ца хилча, вайга метта гӀоьнций бен, цхьа Ӏилма а, говзалла а, дахаран кхидолу гӀуллакхаш а, я цхьа а хӀума а Ӏама а лур дацара, я къаста а лур дацара, я талла а лур дацара. Юккъерчу школашкахь, лерринчу юккъерчуй, лакхарчуй дешаран заведенешкахь, Ӏамочу яздархойн произведенешкахь, халкъан барт кхоллараллехь, дийцаршкахь, туьйранашкахь, забаршкахь, иллешкахь, назманашкахь, мехкарийн эшаршкахь, кицанашкахь, хӀетал-металшкахь, иштта поэтийн стихашкахь, поэмашкахь, прозаикийн дийцаршкахь, повесташкахь, романашкахь нислуш дешнаш ду, масала, «Терс маймал», «Барсонан мажар», «ЦӀеста кӀудал», «Мисар маха», «Ял», «Ясакх», «Гила борз», «Йора дин», «Холхазан куй», «Букара тиллина», «Ткъес». Кхидолу дешнаш нисло. И дешнаш, церан маьӀнаш довза деза. Ткъа Зайндин дошам тӀехь уьш дуккха а кхидолу дешнаш, церан маьӀнаш довзийтина. Зайндис вахьйихкина йолуш йолчу меттан бакъонан бух тӀехь хӀинцалц хьайогӀуш ю нохчийн йоза а, нохчийн дош а. Хаза нехан санна онда мотт хаалуш, мотт шен сица а, дагца а хаалуш, чӀогӀа деш хьу хаалуш, иштта го-кх суна Зайнди даим. Онда болх бу цо бинарг. Оцу айса оьцуш болу пайда тахана а оцу Зайндис вахьйихкина йолуш йолчу бакъонаш тӀера ма-дарра бакъдерг хӀунда ца дуьйцу, цу тӀера со дӀаваллалуш вац тахана, сайн агӀо юьйцу ас къаьсттина. Иштта кхиберш буй хаьа суна. ЧӀогӀа кхетамца, хӀора хӀума догӀуш, нисса, дустарца а, озарца а, массо а хӀума шен низамехь вахьдаларехь онда къахьегна-кх Зайндис. Цо охьайихкина йолчу бакъонашка кхочуш, цкъачунна сайна хетарг боху ас, суна товш, соьга къобалъелуш цкъачунна бакъонаш яц-кх. Оцу Зайндис охьайихкина йолчу бакъонел. ГӀалат доцуш хир ву ца боху ас, цхьа гӀалат вер ву, нийса доцург хир ду, дерриг дика долуш цхьа а ца хуьлу. Делахь а, совет заманахь дуьйна вай вузашкахь, дешар хьаьттанашкахь хьоьхуш хилла йолуш йолу Ӏаматаш, нохчийн меттан, уьш хӀинца а леха а лоьхуш, карийча воккха а вевеш, царех самукъа а долуш. И меттан маьӀна дуй, и меттан кӀорге, меттан къайле, меттан низам, бӀешерашкахь къомо буьйцуш хьабеана болуш болчу меттан и дешнаш муха кхолладелла, муьлхачу дешан бух тӀера хьакхолладелла. И дерриг хӀума иштта и сина хаадала Дала, иштта оха дуьнен чохь уггаре шира болуш болчу, оха дуьненан къайленех цхьа къайле йолуш болчу нохчийн меттан дакъа делла гӀуллакх оцу Зайндин Дала. Дала дика динчарех ца хилча, и совгӀат Дала луш а дац аьлла хета-кх вайна. Дала даккхийчу совгӀаташца билгалбаьхна нах цкъа а бовр бац, цкъа а хийра а хир бац халкъан эсан кхетам. Къоман сийлаллин ларца хуьлий буьсу уьш, баха, шаьш дӀакхелхинчул тӀаьхьа. Дала декъала войла хьо, Зайнди.